Chingrum Youth Association mate thihek pen CYA atum tovar kepan asai keklempon. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati pen Chotiana kacheleng atovar adak CYA atum tovar kapangthai asai keklempon. Koilamati pen Chotiana kacheleng atovar adak ingnam ingnar ahut kaike kachetongver pen ajok kedam kevangji aphan kasiksak dokoklo. Lapuson kasiksak kedover pen ajok methang kejoi ke kejoi ponji aphan Chingrum Youth Association mate thihek pen CYA atum mathaponsi Koilamati pen Chotiana kacheleng atovar adak tovar akung habit kangram pan pangthirponlo. CYA atum kadokave bang 60 amulok atum chetongpon pensi sai klem chepadukponlo pusi CYA President Jirsong Tokbi lapen arisong atum pen pherangke atum aphan kahumri dam ahut nangpachinidun. Chokihola pen Philip Tisso, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Nanglitum birta kelang arat aphan pachini ma, birta pen. Laso aphuthak kam klempon lake lapu henlo je nelitum laso asai klemlo pulote sabo laso tovar along kecheleng atum aphan asabo safety do lapen klemkledet pulote kedam kevang asabo siksak jet lason kadokave ta chetong ho, lasi la aduk ke kai khahui lapen habit ingnam tui muchot chot along lo pulote nelitum lahai arni ningkan isi pen thom phli lason kam klempon pon, lasi kadokave atum aphanta ning ingsam pen nangcherapdun asonte nelitum choningri pon ta do lapen non ta cherap ke cherapdun lahai sitame nelitum finance punon ajat ahin punon tame nelitum kadure ason do, lasi kedan ke nelitum klempon bomlo. Tangte labangso kepan abangphu aphan sitame nangtum kosonlo anam pipon ma? Oh, pipon mane lasonlo, nelitum along youth atum det abang ke pen chetongtedet do, lasi inut banghini aphan lapu arni ponpon nelitum ahin pen pipon pon. Arijap kepangthai ningkan ko-an pensi nangtum pangchenglo? Labangso arijap Koilamati lapen Chotiana adak along labangso arijap kangkai pen ajok penang an monit atum kacheleng kasiksak thepi kangjang athema non malom ingnar, ingnam angnar kajulum lapusonsi jon 50, jon 60 lapusonsi kachecheng ahur ahur lapuson do. Lasi scooty pen kevang, lapen bike pen kevang, ba car pen kevang atum sitame siksakpik, ingnar parpitik te gari atum parlongle lapusonsi dak somosya thepik. Nelitum labangso angnam kepan ke nelitum panlo pulang tangte ingnar vangvedetji lapu kali. Bonsitame aduk ke kek along lapen la tovar an nangkupnan lahai chor panlo pulo tangte nelitum CYA youth pen kamatha abang ke asap-o achar pen theklonglo pulo tangte ilitum badu pule abang sitame lapusonsi achar pen theklonglo pulote ilitum cheserai me lapen achar pen theklonglo pulote ilitum bang sangkok sitame ingnar pardet te lapusonsi ilitum parlong. La kamatha pensi nelitum youth ning kehang pensi keklem, pining an pen ke ningkan phli aphong an klem tong tanglo. Tangte labangso along komanit abangphu nangcherapdun do ma? Labangso keklem along abang ke madu ta ave, bonsitame Nilip along kethe keding atum lapuson mane abang nangtum keklem mesenlo, madu pen nangtoi te sitame nangtum keklem mesenlo, methang aphan safety aphan pupo, mane abang 1000, 2000 lason nangkecherap bom te Nilip along kethe keding atum abang do. Lapen nang sitame aningkanvang sitame nangtum klempon bomji ma? Non kevangjilang sitame lapusonsi labarla porlo pulo tangte lapusonsi ingram OTT apotsi nelitum ningkan isi pen nithom aphan nelitum jongpon, la nithom abang mate nelitum klemponpo, ningkan isi aduk ke kek along lapen kangram neinei along. Tangte bang ko-an bak do nanglitum along labangso nangkecherapdun? Nelitum min CYA youth aphai pulo tangte nelitum along 400 an do, bonsitame nelitum pini kachetong ke bang 60 ansi chetong thekchot do. Nangli men chethai ma? Neli men ke Jorsong Tokbi, neli CYA along president office.